development ที่ปุ่นเราเต้นอิลิตุมาลงเลยนังที่เวกหน้าหลังมาอิลิตุมาลงเลยนังที่เอร์ปีเปีย develop เลยดูปองมันนี่ถึงlandless product ทุกมันชอบตัวละแกaku ilitum apanaga develop di pulatan te ambani adani ta opinion ne project one we tiki to manang develop on eloma all party hills leaders conference atum ke non ke congress ji ke pa ogdun po lasi ahok pet pentana ilitum che pa ogdun hala bongo sena bihar sena to man ki pia job card an thilap ra kar be to man pia hala bangalore pe the he hui ke do to man an pilap don bangla pole hala to hala master kam ki pian bongo sena bihar sena to man suri ipitan hala hui akam an thilap ra non la bongo sa bangalore ta ho chennai ta ho ke dam ariso karyan no man pilap na nante BJP sarkar to RSS atum bongo sena atum backdoor pen Karbi Anglong tribal atum along le Karbi Anglong chotkalilo Karbi Anglong di Masaw lapen Boroland talo lapen Rabha Song area talo alada backdoor pen long le na ki thi long no MP mate Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi phan all party hills leaders conference what ti hek pen APHLC ameiphu joining ti Kathar ke hai alang ke japen alang le team atum kachitong dam pen jok social media long APHLC atum ke congress atum pen si claim dam rapet poma mate congress along si chepa dum det poma lapuson penang an alam thi ke klan tulo tante ahok loma la soang ton alam ke chingki ke chithan kon je paneli bori pon po kardom aprangsi NE Karbi live kelang ra ton aphan kardom apa jerik lo kardom Anibang ta nali toma phali sia kenang sop la pen black jaga berta na kiban pipom mason thotsi pinile thot setani Karbi long ra phali sia kenang sop la berta na kiban pije phansi non nili jesik tang no nali tum nili long komat si ke doikma nali tum kelang pen ta chinik lo alang like baduta kalilo alang like APHLC tirpia melong ameiphu joining ti Kathar alang like retired IAS officer nasi keching si nali phan kardom la pen welcome iklo nili ma channel no nili tum na bangso ka chingki ka chithana long dependent on pia alang lisita meto alang lita pesel se long song japolo na si nali phan ke chingsi ka ju kang tung ke lalo kar beng long rat ta nali tum team ke dam nali ke japen nali tum team apana thek long lo nali tum Assam United Citizen Convention mate ahom hon militon nagorik অভিৱৰ্তন po la bangso ame tum state along Assam along opposition a party to ana tum chingrum pelisi ame ke cheseng do la ke Assam United Citizen Convention asila dak nang disita me ka chetong don pa berta ni tum long lo la se hala dak kopi si ka chingwai la pen ka cheparai ponik ma la pen APHLC pen nang le tum kopi a stand lo ma nang le tum kopi lam thei sela dak ka paklan don pen nang le tum lam thei kirim tu niklong lo klar dak lam nang thani ki basar Kardom tuning pen rat atum phani tum pe klan tang lo nilitum regional party phli Lurinjyoti Gogoi ke Japon a regional party lapen Okhil Gogoi ke Japon a party lapen Ojit Bhuya MP ake hai ke Japon a party lapen dak nilitum APHLC nilitum kado eta regional party nilitum claim rapet na ko aprang ba na tum chingwai tang lo la si nilitum aphan la Assam United Citizens Forum atum alang litum convention b lo ha Moskwa auditorium lo la si lage nitum dun lo la penilitum halada kaching wai ke lalo BJP sarkar rat atum phan kachin nek pena jok rat atum sumpik lo la si demand charter ta la dolo nili poripet akama velo la penilitum APHLC pen alo lata summit dun lo ladak point crepe lido rakom da ha nitum point crepe throk do point crepe throk do nitum pe klang dun lo
isia point na bangke lalo la ilitum BJP sarkar atum RSS atum Bongo Sena atum backdoor pen Karbi Anglong tribal atum along le Karbi Anglong chot kalilo Karbi Anglong di Mahasau lapen Boroland talo lapen Rabha song area talo halada backdoor pen long le nagi thi long le ka paveja kam monusmriti tipu ateng ben si RSS tum claim lo athema tribal atum ke Shudra la tum ke long le ahem puche plang long le pala daketo do la sorting masi ilitum long le anke nang thilap ji puson si la tum ke claim la so birudhe ni tum ningje dun lo la pen ni tum ningje dun thulang kadu eta pida politics along ke ধর্মলাম পুনাংনে পুপুলো সেটা বিজেপি এতনে ধর্মলাম কি পুলক বেনসি আলাং লিতুং ইলেকশন চিপে হাই লাপটসি নিতুম পুলো যে রাত আতুম কপিয়া ধর্ম সিকেমে কপিয়া ধর্ম সে কাহে ন লাগে নিংজে নাংনে লাপেন যে থান নাংনে সেটা লিডার তোমানটা পাবলিক এতুমটা কপি সি ধর্ম পুগে পুমা লাবাং চিনি নাই আথেমা itumle ningje tu thede seta BJP tu ningje tu karet la la si la lo so lam pulo athema la daksi ason do lo da dharma lam pensi no monusmriti da dharma pensi nang klang lo long le tum cherai long le shudra tum ke pu shudra pulate nang li tum chini non la ke krishna si ke pu pirthe ke rat atum public atum an ke ingdeng phlido ingdeng phliang bong pen kang day nei dung shudra hele pu ada pu la shudra tum han si itum karbi tum han da shudra pu na pu la si sita ilitum tribe tum an ke shudra gali la salam ne litum pudun kip lo la pen ke sona ko putulang la ke non akimi alam lo nang litum men ke chini tong thek the ji sita la ke non pen ningje jete mo phita sum krum bom po ka saputha census pedopo census pedoji kas aputha kas manela ingdeng phli hai bamun khatriya boisya la pen shudra po bamun ko anma gedo khatriya ko anma gedo boisya ko anma gedo shudra ko anma gedo indiang bong mo 2026 morning pen lo morning april la ciklo malom pen census kala khaji pedopo ante halakala khalong ilituma phan anta jongsi la tribal atum phan anta jongsi shudra punang pu petra ilitum ta chikrong dun det lote ilitum monitum phola det ma chikrong dun det lote ke plangi ke piloma ilitum phan shudra pu sinang pu po ilitum phan nangji te schedule caste certificate ba nang pipo schedule caste che plang lote tribe ke kalilo karbi pu je pulong lelo kuki pu dai pulong lelo naga pu dai pulong garo khasi pu akhemen ji pulong lelo athema schedule caste tu me akhewe hala tu mangge la si ili tum handa nang tum nang khewe pu si pu kokpo la pen ke schedule tribe certificate ta long ledet po la pen ke la non autonomous council schedule tribe atum ke hangyo autonomous council la pen ilitum a six schedule autonomous council la ta avedet po bino dakpo ade tribal avedet ke schedule caste sai sige ko pulo schedule caste tunge bang adet ave adet nanji pu chi pupi hala tum ke chi hang he la adet ta hala tum chi ri hala tum ke adet ave hala tum ke itum ta jong si shudra ke plan nundra schedule caste che plan nun det late ilitum edet ta vir det polang karbi ang long puta velo lahel so da alam lage la si la solam ta nitum jai dun lo nitum meeting so long 4 tarik ta nitum ningje dun lo ke tok pen pidun det lo la so helo mo pen che than bom la point great rock
du la solong sin yung pudun lo la pen arnisi open session long ta la solam pudun lo just sa nang pan ka tukang tung la lo nang litum ka do go demand create truck do ko si pulo nang litum keman demand kali mane appoint na ba paklan don di Assam United Citizen Convention atum nang litum la bang so alam the ka paklan pen ko pia response ne pilo mate la so alam the thang lang litum ai hen pen ko pin alam the nang ke jong do na paklan nang thu la pason to ma kaddo ko vetan ni tung ke jong an ke chok che po ke inu ta pu pedel in no ta pu pedel lo nang support dun sai sel chok sa tang te ni dat nang litum phan nang thek dun thulong lo nang litum la bang so a convention along nang litum che tong dun te pen pu thot nang litum Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi phana litum ka che tong dam alam chita me ka do ta chini lo la pen litum social media long ta thek ponong lo la se kar piang long dak nini a pharman Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi MP lalang likia dak bang det pen kar piang long hur ke chuk dut aporo hut nang litum Gaurav Gogoi long ke dam pen social media long pen kan che thang lo all party hills leaders conference atum ke non ke congress si ke che pa okdun po la si a hok pet pen tan litum che pa okdun po ma tante jong si kalip lo tante nang litum kopi alam thi pen sin nang litum Gaurav Gogoi phan ka chingki ka pa hem so dam lo nang litum klarta kalam thani ji ma Gaurav Gogoi tame congress tame jada party le wang se ta akapre ke akapre kalong ke APHLC ke che pa okdun de lo la ke ka de we ta chini tame lo aku kasi pe okdun ji pute po non ne tum pu an poisa tangka kisung ke aprang men itu je pa okdun et pole la ke ne tu la ke je pa okdun ya lam ke prosno nute ohmia pen pulote la ke karju ji kam se ole la ke ni tu yok la congress long je pa okdun de la ke Gaurav Gogoi ke hai long ke dam the ke la hello arni si thro arni meeting long ta pulo hala sir ni hala an ke chu men muni tum thur pak pen ajo neli lama bangta na arjudun pe me thek the lo la pen Gaurav Gogoi ta pulo ame thang masi Gaurav Gogoi ki pu si pu neli je ai Kathar lam si arjudun ji na padik dari pu si pu la masi alang li ta na arjudun pe me thek the lo la masi akon ni tum thek long lo Gaurav Gogoi ke hala ke Assam Pradesh Congress Committee President lo hala leson alam lo hala ke party alam lo alang li tuma party alam lo lage Congress a party alam lo seta alang li ke inut intang rak MP lo la pen la puthatta deputy leader alang li deputy leader hala da opposition party atong bong parliament along deputy leader bang ke Rahul Gandhi lo la pen adun thwa bang ke deputy leader ke la Gaurav Gogoi lo lam ka ningje ji polate Gaurav Gogoi ningje dun un pick lo claim dun un pick po alang li la si nilitum ke than na ngai pilo je nitum tribal atum along li nanga chong hudun backdoor pen la ington nangi hala solar project ta ho hala Soinik school ta ho la pen ason pen alam project development pu amen enamat ili tum along li nang ki thia kam ke claim la RSS atum a bidi lang no pen la solam ni tum pudun lo nang papi thilong lang ne ni tu ngi kroi dun de pulo la pen ke mu pen pulo la krip trop alam do la pen hala kas alam da pudun lo la pen ke language alam just met ke nilitum isi allo pidam lo non a copy ni lo aveda jo moner lo inut bang pondet nitum allo pidam lo ilitum inglong arat atum ari somar o karjang atum UPSC a porikha pidun lo te alang le civil service UPSC bole te IAS a porikha pidun lo te IPS IAS a porikha pidun lo te IRS a porikha pidun lo te alang litum hala 8 schedule along pen isi national language English Bengali lata English the national language seta English Bengali akaprek Hindi tame Ohomia tame Bengali tame Boru alam tame chongwai nai hala pas udani hala pas pite akaprek a subject answer script ke examine thu the ji lang thu the ji la son yo niom ange itum
language le aviation te ilitumos ariso okaryang dum pas dun oya polo setala language pas pedet tipo amat alang litum pan pape fel la peti la sini tum lo pidam lo je parliament long ningje do nai la pen central government pan punangji nitum tribal atum an dei tribal atum an ke normal ke tribal atum an pulo tente Meghalaya Nagaland Mizoram laihu atum pan ke non tahalatum इंग्राजी सब्जेक्ट ले परीक्षा पिदुन चok tarak chok hala tu hala 8 schedule pen national language ak preng ingwai nang ne hindi pidun nang ne ba assamese pidun nang ne hala tu mangke hala son thak si ne tu mapanta exemption nang pinai pu ne tu pada kipu ki alog pida pada Gaurav Gogoi lo athema alang li deputy leader alang li opposition party lo la si Congress long ki dunji pulen itu ngidam kali lagi. Lasi nali pan putar kar cucu kantung lalo. Nali dak Bharatiya Janata Party pan isi nali akoi kar bopang lalo. Alang litum development amen pen. Dak long le naki ti palam te isi nali akoi kar bopang lalo. Lasi lasong si nali litum APHLC panta isi akoi do. Laki nali litum anti development. APHLC atum ke pusi nali litum pan akoi nangar bok titi. Lasi lasong putak nali hin pen. Kupilam tesi paklang itu. Development ji pulot ili tu malong lenang tivek na lang ma. Ha? Ili tu malong lenang TRP pia develop lo do po. Muni tu nge landless po duk tu mucak po lagi. Aku ili tu apana ka develop ji pulotan te Ambani Adani ta mo pilih ne project one way tiki tu manang develop un eloma. Jongsi Ambani Adani company project private atum aphan one व्यक्ति के development उन ए पॉइंटे कॉपी सी हला 30 डिपार्टमेंट के काउंसिल दुम चराई क्रीम लॉन्टे 30 डिपार्टमेंट के डेवलपमेंट फन लो 30 डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लो PWD डिपार्टमेंट लो सॉइल कंजर्वेशन लो फॉरेस्ट लो PHE लो मेडिकल लो सेरिकल्चर लो लापेन के culture lo gat duk kave ke to an 30 department education lo kat duk kave ilitum council long si dolo ari deng si dolo halatum paper la pen develop un ema ha alam gel hello lage ki un e alam avi hadap si development vek nang po non ke chok chia bang ke council tum ke la 30 department pen ke long ji an alle ke bongo sena ar Bongo sena Bihar sena tu masih pitu lap lo. Teacher ta master kam ta bongo sena Bihar sena tu masih pitu lap lo. Long le patta ta hala tu masih pitu lap lo. Tractor ta hala tu masih pitu lap lo. Lapen ke PHE ta hala tu masih pitu lap lo. Ke doji an ta hala tu masih pitu lap. To wara ke meta hala utor borbil. Lapen hal keroni Bihar sena bongo sena tu masih pitu lap lo. Lahelo itu nge develop le det lo. Alang itu misalam thika paklang pudu thulo private sector private company jong si dulu prutangte non son Bangalore Kerala la pen kapre ke state long ilitum Dakar bia ariso ejangatung kachong data matung la dak me thanga dim long choklem long po polam the tai litum kapeklang la hello hala 30 department na long lewan lab no master wan lab no ala pen hala 60 dollar teng job card ke tribal doma si pichot di ke nangi kente hala Bongo sena Bihar sena to man ki pia job card an thilap ra Karbi to man pia hala Bangalore pe the hei hui ke do to man an pilap don van la pole hala to hala master kam ki pian Bongo sena Bihar sena to man suri ipitang hala hoi akam an thilap ra non la Bongo sa Bangalore ta ho Chennai ta ho ke dam ariso okaryang no man pilap no nante bi bot pi pe dat nante lalu putar nali pan nali kar jutu kang tung lalu nali deputy leader of opposition dak MP Gaurav Gogoi panangli cetong dam tet pen sitamin nali chief minister of Meghalaya Conrad Sangma matelang like National People Party pen se ke hai abang pulo ala chief minister pantanang litum ke cetong dam do la penan parta nali tum hala dak Tripura Indigenous People Regional Alliance Political Party ameiphu produce Manikya Deva Verma panang litum ke cetong dam lang like King of Tripura lo. Apa nama lagi Tripura Tribal Area Autonomous District Council lo, Member of District Council lo.
la selang litum bang hini phan sta menang litum ka chetong dam thu abe tane litum long selang litum phan litum ka chetong dam akemang ko pi nang pakla rejima alang litum nilitum pan nang choning ri lo nang ke hang nang choning ri wang itha chetong nang ku yo lam mang ke chetong nang athema nang tum ta sik sidul a eriang bong sidu ni tum ta sik sidul eriang bong sidu lapot ko pi si ni tum sik sidul hala da ke claim ki un eloma lai hoi lam ta la pen nang tum ta ko pi si ki un eloma lai hoi lam chin wai nang ku si alang litum nang hang la si sik sidul lam ni tum ching ki lo ye fundamental law ke paragraph 2 sa paragraph 7 hello election ka pe do allo arul la pen ke voter list ka silam arul la hini arul kau Guwahati High Court na pe pass et lo la posi la ke pe pass vek long nai allo selam vek long nai an etik ke nang tum Tripura ta Jepang tahun elo la pen Garo Hills ta Khasi Hills ta Jepang tahun elo la salam athema election a lo jong si election ajak kong jong si itu ma council tum othip unlote ko ma ban si kan wai po ma ko ma ban si vote kapi pitoy po ma ke la ke kapi pilong po ma abang ke itum council tum rideng si dokok po non la itum ar la so ajak kong ka vetet pe na jo non na si pudun jam lo Bongoli Bihari ka do itum na si pudun jam lo hala tung West Bengal adet ta dolang Bangladesh adet ta dolang Bihar adet ta dolang hala tung ke along aprek do ulang dak nan si pudun waret lo la sinil itum ke thanam la hepo la hello itum Dev Burma penta la hello ka ching waida je nang tum da la solo selam vek nai la pen Kondret sang ma ke hai panda la sini tum ke choningri nang tum ta la solom allo selam vek nai nang tum selam det lote ni tum ke hada ka selam ji ke joy mu chot po bu la salam je de tu ching waida ke choro la sang nali phan ke pat jun sikar je thukang tung la lo MLA election kilik ke nang te bok pik lo asi jong se litum last election alam jong se result alam jong si lang dam pulo tang te BJP tum si hai lo MP te bon si tami jong si la ke hai a percentage jong si lang dam pulo tang te nang litum ke regional political party pusi tami atun thu BJP long pan atun thu bang ke nang litum long Congress atuma bang ke national political party pusi tami alang litum bang ke nang litum pan aper mate ke thomang deng along si do la sinang litum hala so result aphang pen ke nang litum improve pik lo la APHLC political party atum te bon si tami isinona le pana ka jukang tung la lo dak nonson pangbar dam nang litum kado be engko ra trok MSC constituency long pen ke sirkep MSC bang ke nang litum hai lo la si dak jaseme bang ke MP Omar Singh Tiso alang le constituency lo mata nang litum la APHLC tum si ke hai la si no la bang ke BJP tum hala dak nang litum 100% person lo hala dak nang litum ke hai dak sing hason long son constituency long ta APHLC pen no la bang ke BJP long mass joining penakana program ilitum alang litum ke padopon thek pon long lo la si non upcoming MLA election aphan nang litum ke hai dunji aphan ko anning ke the dolo lapen ing hoi ko an bang nang litum ke hai dunji aphan ning ke the dolo asap so la sopran nang thani ji masa ne litum ke la non ta BJP tum la pen ka pre ka party tum ta ne tum long wang bom lo ne litum suti ki pi ka do etom hanta la kheti ke claim pe tang desina ku la si mo august pai in koi arni pe ni tum aku cheng thule pola sola mass joining la non mata mass joining pe nang do bom lang he arni si heta ha lang pher bang e dolo son si do bom je lang la pen e son nang litum ma tha APHLC hello Karbi la pen inglong ara Kilonjia o Homia la pen adivasi atum along leke rai ji pura ningje a haide la pen akam da claim varet haide la lok se claim nitum election hai nai puali election ka pathu puta nitum pupe la si election da nitum pathu the politics ta pathu the nitum election da claim ji election ke claim ji la pen politics ta ke claim ji ka pathu gali lage ka pathu me bostu gali lage serious bostu lage ka pathu bulate lage kijui kam gali lage lama si non la salam non
BJP long kidun pu ka che krong atum ba ka che peklang atum ta kidun binong ali lagi chini lo ram ham lo lagi athema alang litum kidun atum anta akhei bang ching hon halatum nang than mom akhei ban ching hon gen de halatum Karbi la pen inglong arat ke vir vedet nangi along levir vedet nangi pu ke non BJP long kidun tum anta la tunge chini lo lagi la si alang litum muthe Poisa ka vedet kangjang lo ke di ilitum pan la so BJP tu ilitum ari deng poisa papa vedet lo ke di rong beteta kontrak ta pipe sakori ta pipe sakori le pita dormo hata pitu thede master mane ne tum banda ningkan isiben batahini picho lapen ka kopre ke tum banda ningkan isiben batai sibak picho lapen ke kontrak ta claimus abil ta pipe de amat poisa vedet lo la si alang litum dun lo poisa ka nangkok lo la thu ke jerso ke nangkok lo se alang litum dun lo la ke nang litum ning thek klong da me alang litum ta akhe phan thu ke ching hon la non BJP long ge dun tum anta la pen BJP long aprang men ge do bom tum anta akhe pan ke ching hon la pen ke along li along ri phan ke ching hon la posi la ke mo election lo te la ke alang litum ke ni tum APHLC along si ako wang tu app la ke ma tha je pisung nang ne lo la ke la sini tum ning samjin ben do clip lo la ke non nane tum ki puji bang ke mass joining la tangka sapso joining dun tai sita me election hot bang ke APHLC pan sit hot jo yo wang tu app la ke la sinali phan ne li arju thu det pon ali la bang so alama long nangli pamo khilonjia ohomia adibasi polam ki pu pena la so pen pache ton sini le arju kan to apran ke APHLC to mabang ke tribal to maphan ke right ko malam si ning je to te bon tan non bang ke khilonjia ohomia adibasi polam tan non bang ke en pon bom tang do mate hala tribal kali tu mapanta kacipa opon matalang tu mapanta ke rai ko malang li tu mapanta klemprat pet je pansin non bake kabor I pusenali tu mapan akoi to kok tila sila so puthang nang le nang pakla rik jim ne li tum ke BJP atum ke atumi het ke wang abong ali bihari to manta khang de la to mangi sakori ta pide jokkar ta pide hemso ta pide la to man ke la pen la ke sira suri throk ke Bangladesh pen ke wang Hindu bongali tu la tum NRC long ta amen ave NRC long amen ave pulo de la tum India amuni kali non het ke wang la tum han plungi po malang litung ke plung play non anta ni tum ke la tum anta plung rei pulo non lagi tuning sisi wang la tum ke non APHLC long pip lo nang tum pu 6 schedule long pu lo 1938 an ke wang atum ke jok seta dak dolong pu lo 1938 an 1939 pen ke wang to an ke dak dolong le lo pu lo non nang litum lang tha la non khilonjia ohomia pu atum karbiang long ke do atum an ke alang litum mantuan army pelone wang la ke athe mahala 1951 a census song da 4% do ke di hala so 4% to bangin itu ngelang nang kok la ke allo masih ke top do lang nang po la ke ako who is ohomia yo alam the bang do tulang man ohomia ke ake ong tum ke Karbi tum si ong la hada aprang hut Karbi lo Dimasa lo, Garo lo, Khasi lo, Naga lo, Kuki lo, lapen Boro lo, Latum apan Songkor dep pen Madhop dep si Latum apan convert vare Hindu pinchong ret Latum apan Hindu pinchong amat akur talar et Latum apan Nen nili cetan mom lo ke nili po panda son si vi lo ke ente nili po ta la si medi pu lo kan te ahut si ke la nili po phanda converted lo nili po ke karbia adhormo si en apran men ke karbia dharmo hem puar nam se kroi bang kathar sar po so po setala kathar sar po so po pu sita alang liphan converted pen ke alang litum abinong alang phan
Bamun busi punangi, ta bamun ta pupedet lo, medhi busi purong lo, sidul kas si pencong rong lo suhud, sudra si pencong rong lo, son thak si kar dak ohomia kilonjia puatum, an kenang litum lang non, arji le lang rei non, arji lang non, la tum han amahang lang non, inglong arat pen tinglit koi kai ge, atima apusar tum an ke ilitum amuni tasai se la tum, lapot lage ilitum. Along ng pedodun ra itum civan tu et nangji itum inita bang atum Hindu tu nang convert weret penajo itum apai ki jum anatu si dambom lo jum pik lo non ka convert pen apot ison ke la tan men mang la pen ison ke la ke ang tan pen bongo sena bihar sena tum vang weret apot si itum la pen hala ang mum ke do tum ta wang wala pot itu apai ke jum lo kan tadi la si ang mum ke do tum ta ho bongo sena bihar sena tum han pape wang wedet nai pu sin itu sik sidul pangtang nai pu bom lo kan te la si nilitum kilonjia ohomia pulote chininon komat longa la ke itum apusar atum ang ke itum mamuni sai selo karbi atum moman ini inglong arat tu la pen hala adivasi atum Adivasi deh, setelah leason ke pregalam lo, lagi cingki nang leason ke pregalam lo. Non adivasi itu bang, komantu lo datum ke bang. Charles Bruce, sakatiki akam, 1836 aningkan si ceng lo. 1836 aningkan si sa abagan kampu akam ceng lo, lapen. काम के क्लेम बांग नांगजी पुसी नॉन की पुबम झारखंड पुलो अफ्रांग होड राजमहल हिल्स पुलो बिहार पुलो हदाक पेन वान लो लातुम फान ला आदिवासी तुम फान बागान लंग काम के क्लेम ये फान कोमंतु लो बान लाके 1836 अनिंग कान पेन चेंग लो 1890 अंत हाला तुम वान बॉम ला 1890 अंते नॉन itum long nang pedunong lang ni Phuket 1938 ko anjir giding lang ante la si alang litum po anjir giding dak dolo amonitum ako lang tha ako isia point itum schedule district pulo itum pu komad lo schedule ke long paprang la tum lo la adivasi atum si schedule ke long paprang cheng atum lo the tribes atum T tribe puta puno hai, T tribe puta ke cho alam kali lata. Athema sa bagan ben lewo si a tribe ke plan thek po di lage T tribe ta kali muthe latum hai di ano ke latum munda tang ho kharia tang ho orang tang ho sangtao tang ho po di latum schedule ke long ko pianing kan lo lage 1778 aning kan 17 Pharokrit Troxy ra Troxy kebra ner keb aning kan si latum schedule tribe ke long mathatha ningkan pharuhini ra phokep aprang itum ke long ningkan pharuhini ra phokep aprang ante hala aman pinodak hima ison bangke hala tum senang eja tum lu mathadam etlote ison ba mathadam etlote itum phan precursor hula lage ili tum a precursor hala tum ma eche plang thu la se alang litum dukra du di Duko masih inghonai pu alam kali sita latum mutheke wang ke la ke 1900 aprang si latum wang la si latum phan ke plung no dak lo aron na teng pen ke nang pe do nang kok lo choro lo ke hai alam nitum Assam United Citizen Convention mate ahom pen ke ahom hon militon nagorik obhibarton po labang so Assam long prek jam opposition party tum chingrung pet pen labang so platform along kaching ki ke thana long sta me alang ni tum APHLC pen sta me chetong dun do lapen alang li Gorop Gogoi Konrad Sangma lapen alang li Tripura along arecho phan ka chetong tam kopia thepi pen ma alang li declare dakalam nang chithang lo la se kar pen long ara tum penak ana tum abang ke APHLC atum hai lote ko sonsi ka charijima lapen a jasme to bang ke APHLC ameiphu jai Kathar ke hai alang li jongsi nang rolok lo tangte alang li ka penglong phan kopia ka chelar si ban jima po kelan kang tung la pen hala bang so arni ka chong hong tum sitame dolo te bon sitame don ke bang ji
MLA kiliga hut APHLC penalang lituma jakong konsi jehar jak unjima labang kelituma phan aporsi na thanpo la penilitum sitame kai kita nang litum ma phan akenang sota berta nang repi bompo te bon sitame pini APHLC ameiphu jai Kathar ke hai la pen dependor ong pe ke hai sitame do alang litum pen ka chingki ka than ke la ansi engton ikok po la sikado be phanta kurang tu domi thakme Kardong.